Él pensó que solo iba a dar un paseo por el bosque. Pero cuando Luke, de 12 años, encontró a un perro policía hambriento encadenado a un árbol, tomó una decisión que nadie esperaba. Lo que hizo después no solo salvaría a un perro, restauraría la fe de todo un pueblo en la compasión. Luke, de 12 años, amaba el bosque detrás de la granja de sus abuelos más que cualquier otro lugar. Incluso en invierno, cuando la nieve le llegaba hasta las rodillas y el mundo se volvía silencioso, se sentía más valiente allí, como si los propios árboles le hicieran compañía. Esa tarde, Luke solo planeaba una caminata corta, lo suficiente para despejar su mente y sentir el crujido de la nieve bajo sus botas. Pero entonces vio algo extraño. Huellas que no pertenecían a ningún ciervo ni conejo que él conociera. Eran anchas, profundas, terminaban en marcas de garras. Se le cortó la respiración en el aire frío. La curiosidad lo sacó del camino conocido. Siguió las huellas más profundo en el bosque. Cada paso se hundía en nieve intacta. Cuanto más avanzaba, más silencioso se volvía todo, hasta que incluso el viento parecía contener la respiración. Entonces lo escuchó. Un quejido, tan suave que apenas se alzaba sobre el susurro de la nieve. Luke se quedó inmóvil, con el corazón latiendo con fuerza. Giró lentamente, escaneando el bosque. El sonido volvió, un débil ruego tembloroso. Empujó unas ramas de pino y el mundo pareció girar. Allí, encadenado a un grueso tronco, había un pastor alemán. Sus costillas sobresalían bajo un pelaje irregular. Escarcha cubría sus bigotes. Por un segundo horrible, Luke pensó que había llegado demasiado tarde. Pero entonces, los ojos del perro se abrieron. En ese momento, Luke supo que no podía simplemente marcharse. Tragó el nudo en su garganta y se acercó, con cuidado de no asustar al perro. Sus botas crujieron sobre ramas y hielo roto. El pastor ni siquiera levantó la cabeza. Simplemente yacía allí, con las costillas subiendo y bajando, como si ya se hubiese rendido. «Hola, chico», susurró Luke. Su aliento salía como vapor en el aire helado. «Todo está bien. No voy a hacerte daño». Se agachó, con el corazón latiendo fuerte, y quitó la nieve del lomo del perro con suavidad. El perro tembló al sentir el contacto, pero no se apartó. Una cadena pesada daba 2 vueltas alrededor de su cuello, cerrada con un candado al tronco. Otro lazo sujetaba su cuerpo delgado impidiéndole acostarse completamente. A Luke le revolvió el estómago. ¿Quién haría algo así? Pasó los dedos por el collar buscando una placa. Nada, solo una tira de cuero desgastada y agrietada por el tiempo. Los ojos del perro se abrieron de nuevo. Marrones, cálidos, pero nublados por el miedo y el agotamiento, y la garganta de Luke se apretó. Podía ver cada costilla, cada hueco donde deberían estar los músculos. Si lo dejaba allí una noche más. No quiso terminar ese pensamiento. «Todo está bien», repitió, con la voz temblorosa. «No estás solo». Se quitó su grueso abrigo rojo y lo colocó sobre el lomo del pastor alemán. El perro se estremeció, luego soltó un suspiro entrecortado y apoyó la cabeza en la nieve. Luke apretó los puños. Sabía que no podía liberar la cadena solo, pero podía hacer lo siguiente mejor. Se dio la vuelta y corrió a casa tan rápido como jamás había corrido en su vida. Salió corriendo del bosque, los pulmones ardiendo mientras cruzaba el campo nevado hacia la casa de sus abuelos. Sus botas resbalaban en la nieve, pero no se detuvo. Cada segundo perdido se sentía como una eternidad. Abrió la puerta trasera de golpe, sorprendiendo a su abuela, que pelaba papas sobre el fregadero. «Luke», exclamó ella, «¿pero qué? Hay un perro», jadeó él. «Está encadenado. Arriba, se le está muriendo». Su abuelo apareció en la puerta, secándose las manos con un trapo. Por un momento, nadie se movió. Luego, el abuelo apretó la mandíbula y asintió una vez. «Muéstrame», dijo. Juntos rebuscaron en el cobertizo unas cizallas y una manta de lana vieja. Las manos de Luke temblaban mientras manipulaba las herramientas pesadas. El abuelo le puso una mano firme en el hombro. «Hiciste lo correcto», dijo en voz baja. «Ahora vamos a buscarlo».
El camino de regreso se sintió aún más largo con la urgencia pesando en el pecho de Luke. La nieve estaba más profunda, y el cielo más oscuro cuando llegaron al claro. El pastor alemán no se había movido. Luke tropezó hacia adelante, cayendo de rodillas sobre la nieve. He vuelto, susurró, con la voz quebrada. ¿Ves? Lo prometí. Los ojos del perro se abrieron apenas, apagados, pero aún con vida. El abuelo no perdió tiempo. Se arrodilló, colocó las cizallas alrededor de la cadena y empujó con fuerza contra los eslabones helados. Con un chasquido fuerte, el candado se rompió. El perro soltó un quejido suave y tembloroso al caer la cadena. Luke rodeó el pecho del perro con los brazos, notando lo liviano que era. «Ayúdame», rogó. El abuelo asintió. Juntos levantaron al pastor alemán y comenzaron el largo camino de regreso. Cada paso impulsado por la esperanza y la determinación de no dejarlo ir. El cuerpo del perro era tan flojo que parecía llevar un manojo de ramas. Su cabeza colgaba sobre el hombro de Luke, y cada pocos pasos él tenía que comprobar si seguía respirando. «Resiste», susurró con voz ronca. «Ya casi estás a salvo». El abuelo marchaba adelante, abriendo paso entre la nieve. Cuando por fin llegaron al porche, la abuela abrió la puerta de golpe, con los ojos muy abiertos. «¡Santo cielo!», exclamó. «Déjalo junto a la estufa, rápido». Pusieron al pastor sobre una manta gruesa cerca de la estufa de leña. Luke se arrodilló a su lado, quitando suavemente el hielo de los bigotes del perro. «Primero necesita calor», dijo la abuela, llenando una olla con caldo. «Después llamaremos al veterinario». Luke se quitó los guantes y presionó sus palmas contra las costillas del perro, deseando transferirle calor. «No te vayas», susurró. «No después de todo esto». La abuela regresó con un cuenco de caldo tibio y mojó sus dedos, dejándolo caer entre los labios agrietados del perro. El pastor se estremeció débilmente y luego tragó. «Así es», murmuró Luke, sintiendo su pecho aligerarse por primera vez ese día. «Buen chico». El abuelo marcó al veterinario desde el teléfono antiguo, su voz baja y urgente, mientras pasaban los minutos. La respiración del perro se hizo más estable, aunque sus ojos seguían cerrados. Luke no se movió de su lado, ni siquiera cuando cayó la noche y la nieve golpeaba las ventanas. La abuela intentó convencerlo de ir a la cama, pero él negó con fuerza. «Si se despierta», susurró acariciando su oreja, «quiero que sepa que no está solo». Y así permaneció allí, junto al fuego. Solo un niño y un perro que se negaban a rendirse el uno al otro. Justo después del amanecer, un camión azul polvoriento entró por el camino. La doctora Keller, la única veterinaria del pueblo, bajó con su maletín de cuero gastado. Sus ojos se agrandaron al entrar y ver al pastor junto a la estufa. «Oh, pobre alma», murmuró, arrodillándose junto a Luke. Pasó las manos con suavidad por las costillas y patas del perro, con el ceño fruncido. Cuando llegó al cuello, sus dedos se detuvieron. Debajo del collar de cuero agrietado había una pequeña placa de bronce, cubierta de mugre. La doctora Keller la sacó con cuidado y la limpió con el pulgar. Sus ojos se posaron en Luke y sus abuelos. «Este no es un perro cualquiera», dijo suavemente. «Este es Ranger, un can nueve retirado. Recuerdo las alertas cuando fue robado el otoño pasado». El corazón de Luke dio un vuelco. «¿Robado? ¿Pero quién le haría eso?» La doctora suspiró. «A veces, cuando los perros de trabajo se retiran, la gente los ve como propiedad para vender o abandonar». Tragó saliva. «Debió escapar solo para terminar encadenado en ese bosque». La abuela se cubrió la boca con la mano. «Pobrecito». La doctora Keller levantó los párpados de Ranger. «Está deshidratado y hambriento, pero es fuerte. Quiere vivir». Luke miró a Ranger y vio la chispa de conciencia en sus ojos cansados. «Yo lo ayudaré», susurró con firmeza. El abuelo tomó el teléfono para llamar al control animal y a la policía local, explicando cómo habían encontrado a Ranger. En pocas horas, la historia se había esparcido por todo el pueblo. Por la tarde, un reportero tocó la puerta preguntando si el niño que salvó al K9 podía contar su historia. Pero Luke apenas escuchaba. Solo le importaba una cosa: que Ranger había sobrevivido para ver la luz del día.
y que ya no estaba solo. Durante las siguientes 2 semanas, Ranger recuperó fuerzas cada día. Sus costillas comenzaron a cubrirse con músculos nuevos, y su pelaje volvió a crecer espeso y brillante. Cada mañana Luke se despertaba antes de amanecer solo para sentarse a su lado, mientras comía cerca del fuego. Una tarde, un coche patrulla se detuvo frente a la casa. Un oficial bajó, con la gorra en la mano, se arrodilló frente a Ranger y le puso la mano en el hombro ancho. Si esta historia tocó tu corazón, cuéntanos en los comentarios cómo te sentiste y desde dónde nos estás viendo. Tal vez tú también hayas luchado alguna vez por un amigo. No olvides suscribirte a nuestro canal para más historias emocionales como esta. Recuerda, a veces, el amor de un niño puede salvar una vida. Deja una huella de perrito en los comentarios si también te alegraste de que Ranger volviera a levantarse.